sapa ingsun qadiyan iku wong kang mutusi, ba'du ing dalem sawise dawuh Kanjeng Nabi. Rawahu, nyritaaken hu ing hadis sapa Ahmad, Imam Ahmad, wa Abu Dawud, wa Tirmidzi, wa hassana, lan milang-milang hasan sapa si niku Turmudi hu ing hadis, wa qawwah, lan nguwataken hu ing hadis sapa Ibnul Madini, Imam Ibnul Madini, wa sahhaha, lan milang-milang sahih hadis sapa Ibnu Hibban, Imam Ibn Hibban. Wa lahu, lan iku tetep kaduwe hadis, syahidun utawi saksi, indal Hakim, ana ing ngarsane Al Hakim, min hadis Ibni Abbas, saking hadis Imam Ibn Abbas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Janganlah kamu memutuskan satu perkara ketika ada dua orang yang saling bertikai, sehingga kau mendengar dari kedua belah pihak." Pertama, orèng sè ngako, pendakwa, mudda'a atau mudda'i, mudda'i sè nomer dua èngghi panèka mudda'a alaih. Pendakwa ghellâ' sè orèng sè melaporkan atau orèng sè ko-ngako. Èdingngaghi kadâ', apa tuntutanna bâ'na? Dan si hakim ta' ollè langsung memutuskan dari satu belah pihak, kecuali dari kedua pihak. Setelah panjang lebar, orèng sè pertama ghellâ', pendakwa ghellâ', napa nyamana ngoca', "Sanèka, sanèka, sanèka, kaulâ andi' nèka, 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 sanèka, sanèka, berkaitan bi' orèng nèka, fulan nèka." Empon potos, kemudian, hatta tasma'a kalamal akhar, sampè' ngèdingngaghi apa sè dhâddhi jawaban dari mudda'a alaih, orèng sè èako ghellâ'. "Oh, bhunten, kaulâ sanèka, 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 sanèka." Nèka, napa? Hadis nèka adalah syarat essana satu hukuman harus mendengarkan dari kedua belah pihak. Adapun orèng sè memutuskan perkara hanya mendengarkan dari satu pihak, ta' èpadâteng dari keduana, dari si pendakwa bân orèng sè terdakwa, dari si pendakwa otabâ si terdakwa, dengan sengaja memutuskan tanpa mendengarkan si terdakwa, coma ngèdingngaghi dari si pendakwa, maka hokomma putusan ghellâ' hokomma batal. Ya. Hokomma napa? Batal. Dhâddhi harus mendengarkan dari kedua belah pihak. Nèka hokom adalah, nèka hadis nerrangaghi napa? Yajibu 'alal hakim ay yasma'a da'wal mudda'i awwalan, thumma yasma'u jawabal mujib. Hadis ini menjelaskan tentang wajib bagi seorang hakim mendengarkan daripada orang yang mendakwa. Awalan, pertama. Thumma yasma'u jawabal mujib, kemudian mendengarkan jawaban daripada yang menjawab atau si terdakwa. Tidak boleh hukumnya bagi seorang hakim mendengarkan satu orang saja dan memutuskan perkara qabla jawabil mujib, sebelum si terdakwa menjawab yang menjadi, napa nyamana, jawaban daripada si al-mujib atau terdakwa. Fa in hakama qabla sima'il ijabah amdan, barang siapa si hakim menghukumi sebelum mendengarkan dari terdakwa, amdan, dengan sengaja, batala qada'uhu, maka hukumnya tidak sah putusan daripada seorang hakim. Maka putusan seorang hakim jika tidak mendengarkan dari si terdakwa, maka hukumnya tidak sah. Berarti hukumnya ta' sah. Kodhu padâteng kaduwâna nèka. Masalan, kaulâ, napa nyamana, kaulâ saompamana melaporkan, madur. Kaulâ andi' sabidhâng tana sanèka, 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 ècaplok, èpondhut, madur. Okomna nèka-nèka, ko nyo'on tolong okom. Ta' ollè bagi si hakim untuk langsung memutuskan. Harus si terdakwa padur panggil kadâ' lèbât surat panggilan. Saudara diminta untuk datang ke pengadilan tanggal sekian, hari ini, tanggal sekian, jam sekian, supaya menghadap ke hakim. Nah, berarti wajib hokomanna nèka dântè'. Adapun mon ngokomè ta' dâteng, la yahkumu 'alal ghaib. Ta' ollè hokoma, wajib hadir. Wajib hadir. Ta' kennèng, ghaira jaiz, ta' kennèng ngokomè mamotosaghi sèttong parkara tanpa dâtengnga mudda'a alaih, orèng sè terdakwa. Ta' mungkin, wal ghaib la yasma'u lahu jawab. Sedangkan orèng sè ta' dâteng ta' mungkin ngèdingngaghi jawabanna. Sedangkan menghukumi harus ngèding jawaban. Terkecuali si terdakwa ghellâ' ta' bisa hadir, mendatangkan saksi sè laèn, yakni utusan atau naib pengganti, lèbât pengacarana masalan, lèbât orèng laèn sè ngartè dâlem bidang nèka. Ta' pa-napa, lèbât napa nyamana, pengganti, lèbât bâkkèl. Dhâddhi, selama si terdakwa mudda'a alaih ta' memenuhi panggilan dari pengadilan, maka hakim tidak boleh memutuskan dengan secara sepihak. Ta' ollè, ta' bisa. Èpanggil, ta' dâteng, panggil polè. Dilayangkan surat panggilan. Ta' dâteng, terros panggil polè. Sampè' dâteng. Sampè' dâteng. Nah, sehingga hakim nèka mon è dâlem masalah pernikahan, saompama si binè' nèka melaporkan dâ' ka hakim sebab perbuatanna salakè' sanèka-sanèka, ta' ollè langsung mutusin hakim, panggil salakè' kadâ'. Nah, panggil salakè' kadâ'. Bâdâ ruangan khusus, ruangan mediasi nyamana. Èpatemmo lakè' binè' sebelum masuk dâ' ka ruang pengadilan. Mungkin gugatan ghellâ' bisa dicabut atau bisa kalabân cara islah, kalabân cara rukun polè. Èpatemmo, bâdâ mediasi. Ongghuwân sampèyan menggugat cerai. Ta' kasta. Pèkkèr dua kalè. Bâdâ ruang mediasi. Nah, salakè' dianjurkan untuk tidak mencerai. Bhuju', èbhuju', èrayu. Pona teka. Jhâ' ghât-pegghâdhân todus orèng, jhâ' kar-tokaran todus orèng, ana' la jâ-rajâ. Nèka bâdâ ruangan khusus mediasi nyamana. Nah, harus nèka madâteng. Atau wakil daripada kedua belah pihak. Tarètanna, otabâ bapa'na, otabâ sèra bhâi sè èotos. Sah mon nga' nèka. Dengan catatan harus bâdâ wakil utusan daripada kedua belah pihak. Mon satu pihak langsung menghukumi, ta' bisa, Pak. Polè hakim la sè moterro saompama. La bâdâ jhânjhiyân, la jhâ' kabâtèr bi' engko' bhâi la dâggi'. Ta' bhender lakèna bâ'na, yâ. Suami bejat, yâ. Wis ta' pantes polè bâ'na, yâ. Ta' nemmo kebahagiaan bi' jiyâ bâ'na. Oh, èno' kono. Wis, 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 langsung èpalu. Tok, tok, tok. Cerai langsung deh, iyâ, Pak. Nah, nèka dâlem masalah baik lingkungan otabâ, napa nyamana, lingkupnya lebih kecil seperti neng dhisa atau neng sèttong daerah, RT, RW èlaporè, kan bâdâ lakonè kèya RT, RW nè. Pejabat, yâ. Apa jabatna? Ketua RT, wadah. Èlaporè bhâreng ra'yatta, si ketua RT ghellâ' otabâ ketua RW, jhâ' langsung ngahokomè. Panggil si terdakwa. Patemmo, èdingngaghi kadâ', dâ' remma jawaban. Ah, mola ngèding dâri kedua belah pihak, "Fasaufa tadri kaifa taqdi." Maka sampèyan bakal mengambil keputusan dengan bijaksana setelah mendengarkan keduanya. Nah, maka nèka dalil bahwa wajib hokomma bagi seorang hakim ngèdingngaghi jawaban daripada kedua belah pihak, baik si mendakwa atau si terdakwa. Orèng sè ngako otabâ orèng bân sè napa, sè èako ghellâ'. Èngghi harus nèka. Al-ghaib ta' bisa. Moro-moro langsung èpotosèn, panggil kadâ', usaha tetep panggil. Dâ' remma carana bisa madâteng si terdakwa. Harus, ta' bisa mon langsung ghaib, adâ' langsung èpotosè, èpanggil la marè matè ta' dâteng, tetep usaha sampai betul-betul dipastikan si terdakwa ghellâ' menggunakan napa nyamana, bekkel atau advokat dan lain sebagainya. Nah, nèka madhab Imam Malik bân pendapatta bân madhab Imam Syafi'i. Pendapat Imam Syafi'i, pendapat Imam Malik wajib hokomma. Ghi' bâdâ sebagian, ghi' molaè nyarèya laèn la bâdâ bhâi. Dhâddhi membolehkan ajazal hukum 'alal ghaib, ajazal hukum 'alal mumtani'. Sebagaimana orèng nèka padâ, orèng èpèntè keterangan, si terdakwa ta' ghellem menjawab, padahal abâ'na bâdâ. Nèka èhokomèn bân bi' ghaib berarti. Terros dâ' remma mon kadhâ' jârèya? Ollè sebagian ulama. Èpadâteng, coma ta' ghellem memberikan keterangan. Si terdakwa ghellâ' lid-bellid, iyâ hokomèn bân bi' napa nyamana, mon kadhâ' jârèya dinah la. Otabâ ghaib, ta' dâteng sabâb la èpènta berkali-kali untuk hadir ke persidangan ta' ghellem. Ghi' sebagian bâdâ sè adhâbu, ajaza, ngennengngaghi. Memperbolehkan memutuskan perkara jika si terdakwa tidak mau menghadiri. Ya, macem-macem alasanna sakè'. Kita onèng, mangkèn nèka hokom sakè' la ta' èparèksa. Alasan adâ' polè la. Sakè' nè pajhât alasan satu-satunya dari terdakwa. Sampèyan jhâ' neng pengadilan neng sè bâdâ nè. Koruptor-koruptor nèka. Sakè', ta' kèra èparèksa. Karena hak asasi nèka. Padahal kè' masakè'. Kè' masakè'. Terdakwa tidak bisa hadir. Kenapa? Sakit. Gugur lah. Sakè'. Sampè' ta' res-bâres pancèn kè' masakè'. Jelas kè' masakè'. Karena jhughân bâdâ undang-undang sakè' nèka. Ta' bisa èpaksa. Mon malèng sè ta' andi' ijazah, wèrèt-sèrèt. Wèrèt-sèrèt. Dhâbu kokona sè ala pola. Bagian ada berdasi, malèng ngonten sakè'. Bâdâ sè pè-apè tabra'an, montor la èpabessèt, èpanabrak. La pè-bindul dinnan, pè-bindul, ya wis, kecelakaan sakè', wis. Saksè bukti bâdâ rèya montorra. Montor dâ-modâ rowa sè ètabra'aghi. Èpanabrak bu. Jendhâr, ollè èberri' impus, èfoto, wis. Alasan hak-hak manusiawi, hak manossa karena sakè'. Nah, ghi merghâna orèng palèng semma' ka naraka nèka hakim nèka, palèng semma' ka naraka, ta' kowat. Semma'an ka narakana orèng sè berkaitan kalabân hukum nèka, ta' bettah, ta' kowat. Apa polè mola arundingan neng bârung, wis. Sebelum persidangan pola bâdâ rundingan neng luar kantor, ketemmo neng lèsèyan. Kaulâ pernah ketemmo orèng nga' nèka. Ngèbâ sorat-sorat lengkap. Pakèyan bâdâ sè pakèyan dinas. Bâkto panèka. Kaulâ rèng la terro tawet tok kaulâ. Dheng-maghândheng kèng ngopèng. Iya, pokoknya kalau berhasil nanti sekian persen. Anu, anu, oh, rèya. Sebelum masuk kantor bâdâ janjian kadâ', dhâddhi asubanan, sandiwara. Mon ta' tao asubanan ya sandiwara, kan asuban kan sandiwara. Ghi' bândhâ iyâ, dâ' ghi' bândhâ iyâ, dâ' ghi' bândhâ iyâ. Pon abâdâ atorna kabbhi. Mabahaya nèka, Pak. Ya, bahaya. Naudzubillah. Mahkamah Agung. Wah. Nyamana Mahkamah Agung. Kuwakku Allah Subhanahu wa Ta'ala sè Maha Agung sè bhâkal motosè. Mon mahkamah mangkèn nèka, èngghi, Ghi' kemungkinan bâdâ maso' anginna, tapè mola Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ngokomè. Nah, dhâddhi nèka napa hukum, napa wajibbhâ kaangghuy hakim mendatangkan terdakwa, jhughân mendatangkan si pendakwa. Sebelum mendengarkan jawaban dari keduanya, maka tidak boleh memutuskan perkara. Ta' ollè. Dâteng kèng ta' ghellem asowara, alit-bellit. Alè'-palè' jawabanna. Macem hokom sè aghâbây manossa. Mon hokomma Pangèran ta' èkennèng ka sanèka nè. Mon hokomma manossa, dhâggi' èpèt-pèpètaghi pasal ghellâ', èpalebbhu, termasuk nèka, termasuk nèka. Wah, wis dhâddhi. Pon ta' cocok, ghântè polè. Sakèra bisa napa nyalamettaghi orèng ponan. Dhâddhi èbâi-ghâbâi malolo hokomma. Naudzubillah, ya, naudzubillah. Dhâddhi bahaya nèka. Dhâddhi dhâbuna Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dâremma, "Fama ziltu qadiyan ba'du." Setelah nèka, setelah ngèdingngaghi dhâbuna Kanjeng Nabi nèka, "Fama ziltu qadiyan," maka engko' ta' bu-ambu dhâddhi qadhi. Ba'du, setelah dhâbuna Kanjeng Nabi, terros engko' menghokomè orèng, tapè hokomma Sayyidina Ali. Ya, hokomma Sayyidina Ali. Hokomma Sayyidina Ali. Bâdâ orèng ta' endâ' dâ' potosanna Kanjeng Nabi. Bâdâ orèng ta' puas dâ' hokomma Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ orèng lapor ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kadha, kadha, kadha." Maka èpotos bi' Kanjeng Nabi, "Wis, dâ' iyâ hokomma." Bâdâ è jhâlân, ta' puas orèng sè atanya dâ' Kanjeng Nabi nè. Jâwâbbhâ Kanjeng Nabi, hokomma Kanjeng Nabi rè korang puas engko'. Entar ka Sayyidina Umar, waduh, apaso'an. Bârâmpa? Anu, ya Umar, kaulâ ghi' bhuru alapor ka Kanjeng Nabi, atanya tentang hukum. Terus, ampon èpotosè lastarè, kèng korang puas kaulâ Sayyidina Umar, dâ' potosna Kanjeng Nabi. Oh, korang puas? Èngghi, dântè'. Terus sampèyan dâ' kanto nyo'on hokom ka kaulâ, èngghi. Ngala' peddhâng Sayyidina Umar, Pak. Ngala' peddhâng Sayyidina Umar. Ngala' peddhâng. Dâ' kanto sampèyan nyo'on apa? Nyo'on hokoman dâri sampèyan, hokom sè puas dâri sampèyan. Naam. Bukka' peddhâng langsung pebiyar lè'èr bi' Sayyidina Umar. Sakala nèka. Maksod, jhâ' dâ' Kanjeng Nabi ta' puas. Dâ' Kanjeng Nabi ta' puas, ta' parcajâ dâ' hokomma Kanjeng Nabi. Ya mortad orèng rèya. Sala maso' kandhâng. Maso' ka Sayyidina Umar. Oh, dântè' langsung ta' hokoman apa, hokoman peddhâng Sayyidina Umar wis. Ya. Ta' puas dâ' hokomma Kanjeng Nabi. Ta' puas dâ' hokomma Ghustè Allah, bahaya nè. Hukum agama itu tidak bisa dilakukan di sini, kurang relevan. Tè-atè, ontong bânnè Sayyidina Umar satèya. Mon zaman Sayyidina Umar jhâ' patè'na kabbhi orèng kadhâ' jârèya. Adâ' hokom sè lebbi bhâghus, lebbi adil, sobung sè melebihi hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè maha ngaonèngè ka'emma sè laya' hokoman bagi manusia. Nèka sè la teppa' kaangghuy manossa, nèka sè la èbhuta'aghi kaangghuy manossa. Moso' dâ' hokomma Ghustè Allah bi' ngoca' korang teppa'. Hokomma Ghustè Allah nèka ta' laya', ta' teppa', ta' sèpa'. Wah. Dâremma jhâ' hokomma Pangèran, Pak. Parkara ta' mampu, ta' masalah. Ta' mampu menegakkan hokomma Ghustè Allah. Ta' bisa 100% ngokomèn kalabân hokomma Ghustè Allah. Èngghi, karna naghârâna bânnè naghârâ syariat Islam, masalan. Orèng ngèco' ta' èketthok tanangnga, orèng zina ta' èranjam. Macem hokomanna bhâi-ghâbây. Èngghi. Èkennèng pasal apa? Jerat, pencabulan rèya, penculikan bân. Enten kaulâ ta' èculik, kaulâ noro' kaulâ. Ta' ngajhâk kaulâ sè ngajhâk. Wis. Kennèng suka sama suka ya adâ' la. Adâ' pasal la pon, padâ sennengnga. Orèng senneng ta' osa dalil wis, ta' parlo èokom, ya padâ sennengnga. Pon, ta' osa. Jadi, èdhâ' la hokomma dâremma. Adâ' zina, adâ' sobung. Engko' senneng. Enjâ', engko' ta' èperkosa, engko' sè mènta. Mon èperkosa kon ètegghu' engko' ta' dissa, engko' negghu'i dissa. Aduh, bahaya nih. Dhâddhi harus è dâlem atè nèka tanemmaghi hokomma Ghustè Allah nèka lebbi teppa'. Jhâ' sampè' ingkar dâ' hokomma Al-Qur'an, jhâ' sampè' ingkar dâ' hokomma Ghustè Allah. Naudzubillah. Èngghi oknum sebagian orèng karena èangghep hokomma Ghustè Allah nèka terlalu keras. Iyâ, ta' langsung kerras hokomma Pangèran. Iyâ, padâ bi' dokter dhiyâ, Pak. Dokter nèka ta' langsung ngokomèn, langsung ngokomèn operasi, enten, bherri' obat jalan kadâ'. Èta'zir, èpaènga', ètokol. Dokter ghi' sanèka, dokter nèka ta' langsung ngokomèn, "Wah, ini harus kita operasi, kita potong kakinya, kita potong tangannya." Enten, obat jalan kadâ'. Pakè obat jalan, marè sanèka rawat inap, ta' bârâs-bârâs, èoperasi. Dâremma? Ketthok. Tanangnga, jhâreng è tanangnga bâdâ panyakèt. Arè mon ta' èketthok, nolar dâ' tanang sè sèttong. Ketthok sokona karena harus amputasi. Sapanèka jhughân hokom Islam. Ngèco', ketthok. Arè mon ta' amputasi, dhâggi' ngèco' polè. Soko tanang kanan, tanang kacèr, ta' soko kanan, soko kacèr, ketthok ta' ngèco', po. Hokomma Ghustè Allah. Anzala syar'a hanifan rahmatan lil alamin. Allah Ta'ala sè matoron syarè'at aghâma, hokom-hokom aghâma, èpatoron dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala hokom-hokom panèka bânnè untuk nyèksa, tapè rahmatan lil alamin. Bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka alam semesta. Bânnè coma ka manossa. Aman kabbhi, lingkungan aman. Lingkungan aman. Mon ngangghuy hokomma Ghustè Allah. Alamin, sekian alam nèka aman kabbhi. Ghunong. Adâ' ghunong. Karena ghunong nèka fungsina untuk napa nyamana mengkokohkan bhumè. Dhâddhi, ghunong nèka sè è attassa karo katèngal sampèyan ghunong hanya menjulang, dâ' bâbâna lebbi rajâ. Nèka jhâ' samongghuwâ panyakèt èkalowarraghi sakonè', dâ' dâlemma sè rajâ, Pak. Dâ' bâbâna ghunong nèka dâ' bâbâna rajâ, kalowar sakonè', sakonco' ènto'. Nèka konco' ènto' sè kalowar nèka. Ibarat sakè', budhuna sakonè', budhuna butèr, kèng dâ' dâlemma kon berteng kabbhi dâ' ra-ora jiyâ. Dhâddhi ghunong mangkèn sè bâdâ nèka dâ' bâbâna ngangghuy tadâ' enten, dâ' bâbâna nèka lebbi rajâ, lebbi lèbâr, kalowar sakonè'. Kalowar sakonè'. Coma rèng ètemmo manossa karna rakus, ghunong pon èparata, èkala' tanana. Akhèr terjadi gempa bumi. Penebangan liar, è man-kamman. Dâtenglah sanyama, napa nyamana? Longsor. Anapa? Karna ètebbhângè kabbhi bi' orèng-orèng sè ta' ghenna. Karna okomanna apa ta' satimpal. Okomanna nèka ta' imbang, Pak. Akhèrra rosak. Bânnè coma orèng, alam noro' rosak. Penambang liar, penebangan liar, ghânèka terjadi, ponan. Bâdâ gempa bumi, karna ghunong la tadâ', èkoro' kabbhi. Èpadhâddhi bruk-brukan, èpadhâddhi sabhârâng. Adâ' ghunong la. Kajuna èpagundul kabbhi. Longsor terjadi. Gempa bumi, lèndhu, bilân rang-rang lèndhu. Mangkèn sakalè lèndhu langsung, Pak, berkekuatan sekian, skala Richter. Karena bhumina untuk penyangga nèka. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala nyipta'aghi ghunong nèka sopajâ kaulâ panjhennengngan aromasa tennang è attassa bhumè. Mon ta' bâri' ghunong aghuli terros, karena mon cara èlmo IPA nèka, bhumè nèka bâri' attassa aèng. Wah, tambah abit nerrangngaghi, jiyâ. Jhâ' tèdung kaulâ nèka bisa IPA dâri remmer, ya. Ya, dhâddhi bâdâ fungsina bi'-dhibi' Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka nyipta'aghi. Andai kata perusak-perusak lingkungan nèka èpaberrat bi' pengadilan, adâ' orèng penebangan liar, Tambang rowa, tambang ilegal sobung. Kan la èkoro'è kabbhi. Ghunong nè mercon, Pak. Mercon. Dhâddhi tengnga malem mercon sampè' ngalto' bâtona. Ghi sè ontong rèng sorang, sè rugi orèng bânnya'. Sè ontong ghi hajji jiyâ, jhârâghâna. Sè soghi. Andi' tambang. Èngghi, sè ngrosak. Sè rosak alamma. Tambang emmas, tambang pasir, tambang ka'ssa, tambang nèka. Rosak kabbhi. Ghi terus kerusakan nèka terjadi karena hukuman tak jelas. Lamon bâdâ orèng sè bângal ngurusi, èjhuli. Sapa sabbhân duwâ neng Lumajang ro? Kancil, Kancil nyamana. Salim Kancil. Sampè' satèya ta' ètemmo. Padahal ka'ssa peduli lingkungan ka'ssa. Bagian orèng sè peduli tentang lingkungan. Wah, arèya bahaya, culi'. Mandhâr salamet bhâi engko' rè. Lè' culi' ghi' dhâggi', coma rèng engko' ta' lang-ngalangè karo ngabâlâ. Ngabâlâ hokom nèka nga' nèka. Dhâddhi, hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnè ngontongngaghi ka makhluk alam. Rahmatan lil, anzala syar'a hanifan, in sa'altum an ilahi, fahuwa rahmanur rahim. Allah Ta'ala, mon sampèyan atanya, "Sapa Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Huwa rahmanur rahim. Allah Ta'ala sè Maha Pengasih, Maha Penyayang. Anzala syar'a hanifan rahmatan lil alamin. Sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron syariat, hukum agama, bâdâ halal, bâdâ haram, bâdâ ta'at, bâdâ maksiat, rahmatan lil alamin. Anèka bentuk kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya ada hukum, Pak, manossa nèka, ya odi' nga' hewan ponan. Èberri' hukum ya nga' hewan. Hah? Patang seruduk, patang tembung, patang tarja. Nya, apa polè ada hukum. Anèka wajib hukum hakim ngajhi. Ada sè dâteng, ada sè bâgiyân kom-ngokom èta. Jhâ' karo kellas bâgiyân kassa', kellas alo-olo jiyâ la nèrma sogo'. Ngellep rè la, èntarè tamoy, yè. Apa, no? Sabâ' bâbâna mèja. La wis ra, ano, karo la tang dhi' ano. Aèngè kadâ'. Ko bâdâ sè nèka nè. Èngghi. Rebbhu'ân aèng. Mo sampè' acarok ka rebbhu'ân aèng. Sè andi' pèssè tennang, la kar-tokar mon ko' ghâmpang. Entar dâ' tokang lu-uluna, tamoy, yèn. La wèra apa? Sakonè' dingkon. Oh, iyâ. Bèrès. Adâ' tambâ'na pakalowar, ya, yang kadâ' ghi' para' sobbhu pasang polè. Uwis, ma' tao, berarti malem teppa' kerrèng berarti, kabbhi dâteng aèng adâ'. Akè'-lokè' mon akala. Kellas jiyâ la bâdâ dâ' iyâ, Pak. Hah? Kellas alo-olo, kellas aèng. Pakowa mon aèng rajâ banjir bâgiyân kellas rowa, adhu, ya. Sè tanda tangan, bâdâ sè napa, wah, ghilâ lanjhâng nè mon ècerè', mon èomongngaghi. Tapè sè jelas, bahaya kaangghuy hakim motosaghi parkara nè. Adâ' pèssèna, terro ollè aèng dâ' dimma? Adâ' pèssèna, terro dhuli marè potosanna ta' bisa. Pa-apa kodhu bâdâ jiyâ. Bil fulus kullun halus, ma fi fulus kullun hangus. Iyâ, Pak. Ayo, ko' adâ' pèssèna. Hah? Sabung-obâng. Fulus, fulus. Halus. Fulus mafi. Hangus. Dâlem hokomanna, adâ' pèssèna. Mon pèssèna, iyâ, bâdâ hokomanna tok, bâdâ orèng ta' penjara, ta' èokom jalan-jalan, wah, orèng apa? Mon parlo tempatta dhâddhi hotel. Sanèka, adhu, bahaya nèka. Percuma masih matè lem Ka'bah, percuma orèng kadhâ jârèya, Pak. Jhâ' lon-nyalon pa-apa marè. Tèmbhâng sè maan ka naraka. Ghi bahaya ghânèka, ponan. Nah, nèka berarti menyodorkan diri, ponan, dâ' apoy naraka. Enten kaulâ, insyaallah, jhâ' si-masi. Jhâ' si-masi molo urusan pèssè, jhâ'. Sè masè. Ta' kèra mon engko' èngghi bulâ. Iyâ, iyâ, karo pèssè kènè' kakè, Cong. Sè rajâ terro tao. Kita tinjau kembali, nanti bisa kita runding ini. Soalnya, anu, begini, begitu, begiti, begitu. Wah, wes. Ditinjau ulang. Ya, bisa, bisa, tenang aja nanti. Ada jalan. Bâdâ tok, jalan keluar aja bâdâ tok. Nah, bânnè ka terjadi kabbhi, Pak. Bânnè omong kosong nèka. Hokom pon porak-poranda ponan. Hokom nèka bingung. Ampon amadhulâ ka sèra amponan nga' nèka. Ta' andi' payung hukum sè jelas. Ta' andi' keadilan sè merata, keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia jâ' hisaban jempol belaka. Keadilan seluruh bagi rakyat Indonesia. Keadilan sè ka'emma. Terro tao, keadilan. Ka'emma bâdâ pengadilan mangkèn sè ta' berakhir kalabân riccu. Mestè pengadilan rammè. Anapa? Karena pon vonis dhâng-kadhâng ta' cocok bhâreng tuntutan. Èngghi, naudzubillah. Èngghi tugas kaulâ hanya menyampaikan, selebbina nèka 'alallah, amal baqi 'alallah. Lebbi dâri nèka èngghi terserah. Adâ' hokom sè lebbi pas enga' hokomma Ghustè Allah, adâ' hokom sè lebbi adil enga' hokomma Ghustè Allah, sobung hokom sè lebbi bijak sepanjang zaman melebihi hokom Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè lèbât hokomma Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa zamanin anta hakimuhu zala ma fihi minal iwaji." Wa zamanin, setiap zaman, jika engkau yang memberikan hukum, Kanjeng Nabi maksudnya, Mola Kanjeng Nabi sè ngokomèn, "Zala ma fihi minal iwaji." Maka hokom tidak akan ada hokom sè tong-nyelintong, yot-nyeliyot, sobung. Apa bahasa Indonesiana yot-nyeliyot nè? Yut-nyeliyut. Adâ' hokom sè tut-nyelintut nèka, sobung. Mon hokomma Kanjeng, ngèca'an ghellâ'. Bâdâ orèng mènta hokom ka Kanjeng Nabi ta' puas, entar ka Sayyidina Umar. Lah, hokom Kanjeng Nabi ta' puas. Jâ' hokomma Kanjeng Nabi nèka palèng adil, hokomma Kanjeng Nabi nèka palèng bhendher karena hokomma dâri Ghustè Allah, ta' mungkin ngokomèn secara napso Kanjeng Nabi. Atanya ka Sayyidina Umar, entar ka congapan. Oh, bâ'na ta' puas dâ' hokomma Kanjeng Nabi? Èngghi Sayyidina Umar, korang lega kaulâ. Atanya ka sampèyan. Enjâ'. Ngala'aghi bherang sè bâdâ akonco' duwâ' rowa Sayyidina Umar marè. Rèya jâwâb nem bhâyâran jiyâ. Sanèka. Dhâddhi, ampon, hokom sè teppa' nèka hokomma Ghustè Allah. Ya, hokomma Ghustè Allah. Pamantep, payakin, paiman, pakuat. Salebbina karna pon hokoman pon ta' ngangghuy hokomma Ghustè Allah, ghi pon. Ta' osa maksa. Wah, ta' mungkin. Oh, ya mungkin bhâi bhâreng mungkin. Allah Ta'ala Maha Kobâsa, bisa bhâi terjadi ngangghuy hokomma Ghustè Allah. Nah, ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Dhâddhi mon sampèyan, mon teppa'an èpadulin orèng, mon lingkup rajâ, berarti masyarakat, rakyat, mungkin è dâlem rumah tangga sekalipun, alè'en napa, mendakwa, ngaranèn caca'an otabâ caca'an ngaranèn alè'en. Sampèyan sebagai pengadilan è dâlem rumah tangga, èdingngaghi kadâ', dâ' remma jawaban omongna si terdakwa bân si pendakwa ghellâ'. Sapa sè ngaranèn? Caca'an. Sè èaranèn? Alè'en. Èdingngaghi, baru potosè. Nèka mon è dâlem lingkup keluarga, rumah tangga sè lingkupnya lebih kecil, sangat kecil. È lingkup RW, RT lebih rajâ polè, dhisa lebih rajâ polè, kecamatan, kabupaten, Jawa Timur, provinsi, seluruh Indonesia. Kerakyatan, ponan, keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia. Can sapa, Cian? Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلمات كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من اللهم صل وسلم عليه. الناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليه.